Halo Sapo, kembali lagi berjuang di pinggir jalan Sapo. Ini saya sedang memegang payungku Sapo karena angin kencang melanda Sapo. Di jam-jam 2 siang begini kencang sekali angin di tempat jualanku Sapo. Ini ada tante yang di belakang yang sedang memperbaiki payungnya karena hampir terbang ke atas Sapo. Beginilah kondisi di tempat jualan jika masih siang-siang Sapo. Harus bersabar dan bersabar untuk menunggu pembeli yang datang karena panasnya sangat menyengat sekali di kota Palu Sapo.